Lumbajong constituency kaparlo Borlangpher Model Primary Health Center along Health and Family Welfare asaikam along Annual Action Plan 2020 pen 21 abaha pen akimi ahem pini Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi pen EM Roton Teron atum arideng pen ingpupon tanglo. Pini labangso ahem kimi kangpupon amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lapen EM Roton Teron kachetongdun amei along ke-ongdung BJP asong japo pen danglok adung arai kedo rong asar atum ta chetongdun rinti. Pinpur me kedamtang apor ahut Borlangpher MPHC along maternity pen labor room abang penang an akasiksak thekpon longlo. Bangso akesung pen kapajokponji aphan pura kedamtang apor ahut EM Khonsing Rongpi lamchak kachipi tekang ateng pen pini paplengponsi rat atum asap akejoi nangdopo. Kedamtang apor neli Borlangpher kevang ahut MPHC along akeduk kesung penang an thek tekang longlo. Lasi rat aphan akejoi ke akenangji abangke keso ke-un-e ahut helo pu mathaponsi pini bangso ahem ingpupon longlo pusi EM Rongpi pen ningjepon. মহোদয়ে বহুতো ক'লে যে ইয়াত মেটাৰ্নিটি ৱাৰ্ডৰ অভাৱ আমি বহুত দিন দেখিছিলোঁ আৰু ইয়াত আগৰ প্ৰাক্তন HAD minister চুম ৰংহাং মহোদয় ইয়াত আহিছিলে। আহোঁতে ৰাস্তাৰ আধাৰশিলা স্থাপনতে আহিছিলে, আহোঁতে ময়ো একেষাৰ কথা কৈ গৈছিলোঁ, হস্পিটেলৰ অভাৱটো মেনেজমেণ্ট কমিটিয়ে দাঙি ধৰিছিলে। তো মই কথা দিছিলোঁ যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পুঁজিৰে আপোনালোকক মই ইয়াত যিটো অভাৱ আপোনালোকে কৈছে, সেইখিনি মই পূৰণ কৰিম বুলি কৈছিলোঁ। সেই চেষ্টাত আজি সফল হ'ল। আজি আমি অলপ পিছতে সকলোৱে মিলি আমি ৱাৰ্ডটো আমি উদ্ঘাটন কৰিম। আৰু এই হস্পিটেলটোৰ অভাৱ এতিয়াও আছে, বহুত আছে। কাউন্সিলৰ পুঁজি কম হোৱাৰ বাদে আমি একেলেঠাৰে চব কাম একেলগে কৰিব লাগিছিলে, কিন্তু পুঁজিৰ অভাৱ বাবে আমি কৰিব নোৱাৰিলোঁ যদিও এটা এটাকৈ আমি আগবাঢ়ি গৈ আছোঁ। Labangso kangpupon along Borlangpher Town Committee Chairman pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.